Les enquêtes de Christian Page. Christian Page, comment ça va? Ça va très bien, Bernard. Je suis content de te retrouver, comme à tous les vendredis. Aujourd'hui, tu vas nous parler d'abord c'est le c'est ça? Le hum. Le hum. Ouais, et ça commence mal. Je vais t'expliquer. Et déjà, ça commence mal parce que j'ai l'impression que beaucoup de théoriciens du complot qui nous écoutent peut-être cet après-midi m'accuseront encore une fois d'être à la solde des Illuminati pour dégonfler des mystères. Mais malheureusement, je dois me référer à la publication scientifique. Et là, c'est un document qui vient de paraître. En fait, ce sont des chercheurs français de l'IFREMER, l'Institut français de recherche pour l'exploitation de la mer, le Centre national de la recherche scientifique également, et de l'Institut géophysique de Paris. Et ces gens-là arrivent avec une explication sur le hum. Alors, qu'est-ce que c'est que ce hum? Il faut d'abord préciser que depuis quelques années, le mot est devenu un peu une histoire, un peu un mot fourre-tout. C'est-à-dire qu'il y a dans certaines régions du monde des gens qui affirment entendre une espèce d'acouphène, mais c'est un bruit qui est à l'extérieur. C'est pas un phénomène interne de l'oreille. C'est vraiment un bruit qui vient de l'extérieur et qui ressemble à une espèce d'une modulation dans l'air. À quelques endroits particuliers, par exemple à Windsor en Ontario, on peut entendre l'un de ces bruits-là. On peut en entendre un également à Taos, au Nouveau-Mexique. Mais dans le cas du hum de Windsor ou dans le cas du hum de Taos, les scientifiques avaient trouvé la source. Dans le cas de Windsor, par exemple, ce bruit, il faut quand même le dire, il n'y a que entre grosso modo 2% et 10% des gens qui entendent ce bruit-là. C'est une espèce de modulation. J'ai habité à Windsor pendant 2 ans. Puis tu l'as pas entendu. Donc, t'es chanceux. Donc, ceux qui l'entendent, en fait, dans le cas de Windsor, les autorités municipales ont fait beaucoup de recherches pour essayer de trouver la source. Et on sait maintenant que ce bruit-là l'origine semble être l'île Zug, qui se trouve de l'autre côté de la rivière Windsor, de la rivière, Détroit. À Zug Island, c'est un endroit excessivement industriel. Et on croit que le bruit est associé à de l'exploitation minière ou une exploitation industrielle. Dans le cas de Taos, on avait associé le bruit à l'utilisation, en fait, des tests qui étaient menés par l'armée américaine pour utiliser des basses fréquences pour communiquer avec des sous-marins. Okay. Mais c'est vrai qu'à l'échelle planétaire, on continue d'entendre ce bruit. Il faut ici préciser, Bernard, que l'oreille humaine entend entre 20 Hz et 20 000 Hz lorsqu'on est en bonne santé. Et évidemment, tu comprendras que cette fourchette se rétrécit au fur et à mesure où on vieillit. Donc, lorsqu'on est sous les 20 Hz, on tombe dans ce qu'on appelle des basses fréquences et au-dessus du 20 000 Hz, on tombe dans les ultrasons. Donc, les infrasons en dessous et les ultrasons au-dessus. Mais c'est vrai qu'il y a des gens qui ont l'oreille plus sensible et qui pourraient entendre ces bruits. Et, comme je l'ai mentionné, de 2 à 10% des gens partout dans le monde entendent une espèce de bruit étrange. Et je te fais entendre, des spécialistes en son ont recréé ce bruit. Imagine-toi 24 heures sur 24 si tu entendais ce bruit que je te fais entendre. Mais voyons donc. Voilà. Ce bruit que tu entends, c'est le hum. Et on se demandait comment, à l'échelle planétaire, ce hum pouvait être produit et quelle était la source. Et tu comprendras que les théoriciens du complot ont rapidement accusé le gouvernement américain de s'adonner à toutes sortes de projets mystérieux, le projet HAARP, sur le contrôle du climat, le contrôle des populations. Mais voilà que les chercheurs français viennent de trouver l'explication. En fait, les chercheurs ont découvert quelque part dans l'océan, entre la côte est de l'Afrique et l'île de Madagascar, ils ont découvert la création d'un nouveau volcan. Il y a 6 mois, il n'existait pas et maintenant, il atteint 800 mètres de haut. Il est sur le plancher océanique, dans la fosse des Comores, et ce qui est étonnant, donc on est en présence de la formation de ce volcan. Il faut dire que dans cette région du monde, on n'avait pas vu un volcan se former depuis plus de 4000 ans. Et là, il crache de la lave. Il est, comme je l'ai mentionné, depuis au cours des 6 derniers mois, la bouche du volcan est passée du plancher océanique à 800 mètres de haut. Et ce qui a étonné les scientifiques, ce qu'on n'avait jamais observé, c'est que généralement, lorsqu'il y a des phénomènes géologiques, ces phénomènes déclenchent bien sûr des longueurs d'onde, différentes longueurs d'onde, des bruits.
Mais dans le cas présent, les scientifiques ont été estomaqués de voir que le phénomène géologique ne produisait qu'une seule longueur d'onde et il produisait une basse fréquence. Et cette basse fréquence, elle est tout à fait identique au hum que les gens entendent. Donc, ce bruit atteint la surface et il se répand à l'échelle de la planète, un peu comme par exemple, on peut entendre ici une émission radio en Chine parce que les ondes, évidemment, parcourent la planète au complet. Et les scientifiques maintenant croient comprendre quel est ce phénomène du hum. Il n'est pas forcément lié à cette activité géologique dans le fond de la fosse des Comores, mais il pourrait être lié à toutes sortes de phénomènes géologiques, mouvements tectoniques, mouvements des plaques, et qui produiraient ce son très particulier que les scientifiques français viennent d'identifier. Donc, cette longueur d'onde, un peu en dessous du 20 Hz, et qui pourrait créer cette espèce de hum que les gens entendent. Et là, tu me diras, Bernard, mais pourquoi est-ce qu'on ne l'a pas entendu avant? Des phénomènes géologiques existent depuis toujours. Effectivement. Et les scientifiques se posent la question, est-ce que avant l'avènement des médias sociaux, comme c'est un phénomène marginal qui ne touche que entre 2 et 10%, les gens qui, avant l'avènement des médias sociaux, entendaient ce bruit, possiblement qu'ils en ont parlé à leur médecin et que leur médecin a conclu qu'il s'agissait d'un acouphène. Donc, ces gens se sont dit, bon, ben, c'est un acouphène, tant pis, j'en parle autour de moi, personne n'entend ce bruit-là, ça doit être moi la cause. Maintenant, avec l'avènement des médias sociaux, les gens ont découvert qu'ils n'étaient pas seuls à entendre ça. On l'entend partout sur la planète, ce curieux bruit. Alors, quelle est la source de ce bruit? Maintenant, les scientifiques français nous rapprochent un peu de cette solution. Une hypothèse. Une hypothèse, un phénomène géologique qui n'a rien à voir avec les théories du complot. Bon. Christian, tout à l'heure, j'ai fait un exercice avec Michel Barrette. On a pris des appels sur les phénomènes extraterrestres. J'ai dit à Michel tout à l'heure, je vais en parler à Christian. Parce qu'il y a des gens tout à fait sensés, rationnels. Tu vois que c'est pas des hurluberlus, c'est pas des illuminés, là, qui t'appellent puis qui te racontent. Et plusieurs de ces gens-là de ces auditeurs m'ont appelé pour me parler d'un triangle de points lumineux blancs dans le ciel. Oui. OK? Plusieurs l'ont fait. Et là, moi, je me suis dit, tiens, je vais soumettre ça à Christian. On n'aura pas le temps aujourd'hui de vider cette question-là, mais je voulais te le soumettre parce que ça m'a un peu secoué parce que bon, tu sais que je suis très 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 sceptique de tous ces phénomènes-là. Oui. Mais on a eu vraiment beaucoup d'appels et j'ai eu aussi beaucoup de textos qui allaient, tout le monde racontait un peu la même chose. Alors il me reste 30 secondes puis on pourra en reparler vendredi prochain. Mais toi, tu as déjà entendu parler de ça, là, de ce triangle de points lumineux blancs dans le ciel. C'est pas une nouvelle information pour toi, là. En fait, le phénomène des triangles lumineux, c'est un phénomène qui est devenu assez courant depuis la fin des années 90, la fin des années 80, pardon. Le phénomène a commencé surtout en Belgique. Les gens ont commencé généralement, les ovnis avaient à peu près toutes les formes. Et puis, à la fin des années 80, en Belgique, il y a eu une vague d'observation d'ovnis. Et là, les gens décrivaient surtout des triangles. Donc, ça se multiplie. Mais si tu veux parler d'ovnis, Bernard, je t'en reparle la semaine prochaine. Parlons-en, mais du triangle de points lumineux en particulier, puis je te parle des années 70 dans le cas de certains de nos auditeurs. Je te remercie. Rendez-vous vendredi prochain. Absolument. Rendez-vous à vous aussi, les auditeurs, lundi prochain pour une nouvelle émission de Drainville PM. Je vous laisse entre les bons soins de Paul. Merci à Larry, Maryse et Alexandra d'être là à mes côtés. Bye.